flathead fish. Flathead fish. Ayan o. Dali natin sa jig. Ayan yung jig. Gamit natin na rod. Ayan, flathead fish. Ayan o. Alright. Oh. Ayan. Dali natin sa jig. Matlakas ito mga dumagat. Malakas yan. Okay. Flathead fish. Dali. Diba? I-release natin yan. I-release natin yung flathead. Ito ikaw nakadali sa akin kanina. Alright. Flathead fish. Okay, catch and release flathead fish. Yun. Bilis lumangoy.